Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp h'iêng, drei kăp dlăng hdrăm đŭng rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang đŭng rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Hlei pô khua đru kơ bruă mtao, mâo mtao Nguyễn brei nao hriăm mă rup ti ala čar tač êngao. Hlei pô mtao atăt ba mnuih mă rup hriê ti Việt Nam. Sang bruă mă rup tal êlâo ti Việt Nam mâo pŏk ti anôk, hlei pô pŏk, ya bĕ dŭm mta đưm êlâo amâo mâo khăp mă rup mơ̆ng dŭm mtao mhlăp krah ƀuôn asei. Jih jang mâo dŭm klei êmuh anăn mra mâo pŏk mblang hlăm hdrăm đŭng rup pŏk mblang klei hdĭp. Mâo iêu ti tluôn dŭm pŏk rup mkrah ƀuôn asei. Hdruôm hră hbuê đưm mă rup Việt Nam mơ̆ng pô čih Hoàng Kim Đản mâo čih, yan pui thŭn 1863, mtao Tự Đức păn êpul bi ala Phan Thanh Giản, Phạm Phú Thứ, Nguyễn Khắc Đản nao ti Prăng tui hriăm. Drei adôk dŭm pŏk rup hlăk gưl Tự Đức ƀuh rup siam, ƀiădah amâo mâo mă rup ti Việt Nam, anăn lĕ kdrăp rup êpul mnuih Phan Thanh Giản nao čar Prăng. Sa mta klei jăk anăn lĕ, sa hlăm tlâo êpul mnuih hlăk anăn mâo chính phủ Prăng iêu mă rup, amiêt gơ̆ čih pioh nik nak kơ gưl mă rup msĕ mơh hdrăm mnêč mă rup hlăk anăn hlăm hdruôm čih anei. Hruê 19 mlan 9 thŭn 1863, sa knuă đru mơ̆ng chính phủ Prăng hưn lač quốc trưởng digơ̆ čiăng dlăng rup mơ̆ng mnuih bi ala, snăn dĭng buăl mơ̆ng khua brei mnuih nao hưn ti dŭm êpul mnuih anei, aguah mgi čŭt hơô kdrăp prăp êmiêt mă rup ba mdah kơ dlông. Hruê êdei, 20 mlan 9 thŭn 1863, hmei bi čŭt hơô kdrăp ti sang tal dlông hŏng ală boh mngač, pioh mâo mđiă mtrang. Mnêč mă rup ngă msĕ anei, êlâo hĭn mă êa drao măl hlăm ală boh mngač. Cách chụp ảnh làm như thế này. Trước hết, lấy nước thuốc xoa Leh anăn dưm boh mngač ti đĭng mtrang. Êdei anăn, mnuih mă rup dôk ti anăp đĭng mtrang, leh anăn wir anăp phă đĭng mtrang amâo mâo soh sa aruăt ƀŭk. Lọt vào ống kính, làm cho hình người in lên tấm kính, không sai một sợi tóc. Hlăk thŭn 1920, rup mơ̆ng tlâo dĭng buăl sang mtao Nguyễn mâo hdruôm yan Đỗ Thanh Hiệu kô̆, dŭm mnuih găp ƀuôn phŭn hđăp Huế, hdruôm mrô 1 thŭn 1926 brei thâo, kdrêč kđăm ling êa hlăm anăn kƀah ngă kơ rup amâo mâo nik. Hdruôm hră đưm mâo čih, krah mlan 3 thŭn Giáp Tỵ, hlăk thŭn 1864, êpul mnuih bi ala plăk wĭt hưn mthâo kơ bruă sang mtao. Hlăk êpul mă ba dŭm pŏk rup mă ti Prăng ngă kơ sang mtao grăp pô ƀuh klei bi kngơr, klei čiăng tui hriăm leh anăn hmar mâo mtao mtrŭn asăp, mnuih mbhă mâo sang mtao ruah nao hriăm hlei pô, drei kăp dlăng ti gŭ anei. Hdruôm hră gưl mtao Nguyễn Đại Nam Thực Lục Chính Biên čih, hlăk gưl mtao Tự Đức, sang mtao brei ruah mnuih nao ti ala čar êngao, pioh hriăm mnêč mă rup. Yan bhang thŭn Tự Đức tal 31, hlăk thŭn 1878, amiêt Trương Văn San, mnuih mâo jao nao hriăm wĭt ala čar, hưn mthâo mnêč mă rup hŏng ƀô̆ hŏ leh anăn ƀô̆ lŏ hưn kơ mtao Tự Đức, mâo mtao pah mni. Châu Bản, hlăk gưl mtao Tự Đức hdruôm 300, pŏk 160 mâo čih. Hruê 6 mlan anei, ƀô̆ dĭng buăl mdơ̆ng hră nao hriăm ti ala čar êngao hriăm klei blŭ, mâo hriăm kđăm rup mkrah ƀuôn asei, leh anăn ba wĭt kơ sa boh barai mă rup. Mtao pah mni leh anăn mjhar ƀô̆ kŏng sa boh sang mdê tĭng hnuă Sở Thượng Bạc, anôk ti krah sang mmuñ Hưng Đạo leh anăn mbah ƀăng Thượng Tự. Ară anei pioh kơ Văn San mă rup. Đại Nam Thực Lục Chính Biên čih, sang mă rup mơ̆ng Trương Văn San mâo mtao Tự Đức brei ngă. Amâo djŏ knŏng mă rup kơ mtao, kơ dŭm mtao mtŭng, lŏ brei mă rup kơ dŭm dĭng buăl ti êngao. Khădah dŭm pŏk rup krah ƀuôn asei hlăm êpul mnuih hlăm ƀô̆ mâo hưn kơ sang mtao mơ̆ng thŭn 1864, ƀiădah msĕ lač ti dlông, truh thŭn 1920, mŭt rup tlâo dĭng buăl sang mtao Nguyễn mâo hưn mthâo kđăm hlăm hdruôm Đỗ Thanh Hiệu kô̆, dŭm čô găp ƀuôn phŭn hđăp Huế. Rup mkrah ƀuôn asei mă hjăn mơ̆ng dŭm čô mnuih mkăn hlăm êpul ƀô̆. Lŏ kơ jih jang drei kăp dlăng dŭm pŏk rup ka hưn mdah hlăk anăn. Dŭm pŏk rup mkrah ƀuăn asei hlăm êpul mnuih ƀô̆, mâo kđăm hlăm mơar ƀač đan, dŭm kru boh hră điêt hlŏng kơ kru boh hră prŏng, mâo mă rup thŭn 1863 hlăm kdrăp ksiêm duah mơ̆ng Terry Bennett, pô čih hdruôm phŭn êlâo mă rup Việt Nam. Đi sứ sang Paris, ở bên đó hàng tháng và toàn bộ Đuĕ nao ti Prăng, tĭng anăn grăp mlan leh anăn jih jang ƀô̆ mâo tĭng Prăng iêu mă rup, mâo rup hjăn, rup êpul, jih jang dôk dơ̆ng, dôk gŭ lu mơh. Toàn đoàn đứng, toàn đoàn ngồi, chúng ta có rất phong phú. Êngao dŭm pŏk rup mbĭt tlâo čô dĭng buăl mtao Nguyễn, hlăm kdrăp ksiêm duah mơ̆ng amiêt lŏ mâo dŭm pŏk rup mkrah ƀuăn asei dŭm čô mnuih hlăm êpul ƀô̆. Amiêt Trương Văn San, mnuih tal êlâo sang mtao Nguyễn hlăk gưl Tự Đức, bhăn nao jao ti čar Prăng hriăm mă rup. Ƀiădah djŏ mơ̆ amiêt gơ̆ lĕ mnuih tal êlâo ba prai mă rup wĭt ti Việt Nam amâodah ai? Drei lŏ dlăng klei lač anei. Hlăm hdruôm phŭn êlâo mă rup Việt Nam, pô čih Terry Bennett mâo čih, ruê̆ klei blah ngă hlăk thŭn 1858, 1862, lu sang mă bruă mnia mâo pŏk rup ti Nam Kỳ kyua mnuih Prăng amâodah mnuih ala čar êngao mă rup ngă phŭn. Hlăm ênoh dŭm mnuih mă rup pŏk sang mnia mă rup thŭn 1860, mâo lu mnuih krơ̆ng truh thŭn 1870. Jưh kơ klei ksiêm dlăng hlăk anăn, mâo Aimé Cassan, mnuih Prăng, Ƀuôn Lun amâodah Tân Luân, mnuih Hoa Kiều, leh anăn Đặng Huy Trứ. Hlue si klei čih hlăm hdruôm hră Hƀuê đưm mă rup Việt Nam, mơ̆ng pô čih Hoàng Kim Đan, amiêt Đặng Huy Trứ, mnuih hriăm tiến sĩ thŭn 1847, mnuih xã Hương Xuân, kdriêk Hương Điền, čar Thừa Thiên Huế. Amiêt mâo mtao Tự Đức bhăn nao Quảng Châu, Hương Cảng, leh anăn Macau. Hlăk amiêt 39 thŭn, hlăm gưl truh Hương Cảng thŭn 1865, pioh blei pŭt mtuh, amiêt Đặng Huy Trứ ƀuh ală sa boh mai, dưi mă leh anăn ngă pioh mă rup kyua mnuih Anh djă ba mâo khăp mni dih. Thŭn 1867, hlăk anăn amiêt 42 thŭn. Amiêt lŏ mâo bhăn nao Hương Cảng. Gưl anei amiêt kčah blei mai mbĭt hŏng kdrăp mnơ̆ng, êmuh mnêč yua leh anăn djă ba kơ ala čar. Hỏi kỹ cách dùng rồi đưa về nước. Hlăk gưl anăn mâo lu mnuih ala čar êngao truh ti Việt Nam leh anăn pŏk sang mă rup hlăm krĭng Dhŭng. Anôk jĕ hŏng bah kkuh mran mơ̆ng ala čar êngao leh anăn dŭm mta bruă blei mnia đĭ kyar. Ƀiădah ti dŭm čar tĭng dưr ka mâo mơh. Thŭn 1863, ka mâo ba mŭt mnêč mă rup hlŏng truh kơ thŭn 1867, hlăk gưl tal dua amiêt Đặng Huy Trứ nao mă bruă ti Hương Cảng, snăn amiêt gơ̆ ba mŭt mnêč mă rup, amiêt liê prăk blei mai, kdrăp mnơ̆ng pioh yua kơ bruă mă rup, pioh pŏk sang mă rup mâo anăn Cảm Hiếu Đường ti Hà Nội. Về tổ chức một cái hiệu ảnh tên là Cảm Hiếu Đường ở Hà Nội. Hră phŭn êlâo mă rup Việt Nam mơ̆ng Terry Bennett mâo čih, mnuih mă rup mnia mnuih Việt tal êlâo mâo amiêt Đặng Huy Trứ, mnuih pŏk sang mă rup Cảm Hiếu Đường hlăk mlan 3 thŭn 1869 ti Hà Nội. Klei mơak pŏk sang mă rup anei mâo Đặng Huy Trứ čih hlăm hdruôm Đặng Hoàng Trung Văn snei. Amiêt pŏk sang mă rup anei amâo djŏ čhĭ mnia knŏng pioh hưn mdah klei mčeh mjing mrâo, brei kơ jih jang mnuih djă pioh rup mă amĭ pioh kkuh mpŭ sĭt leh suôr asei. Sĭt Cảm Hiếu Đường mơ̆ng amiêt Đặng Huy Trứ mâo ba ti Hà Nội, anăn lĕ sa klei mrâo mrang hlăm knhuah mĭn mơ̆ng mnuih mkăn. Kyuadah drei hlăm kdrăp kru dhar kreh knŏng mâo rup wĕ, ƀiădah anei lĕ djă ba mnêč mrâo dưi mă rup krah ƀuăn asei mơ̆ng anak mnuih čiăng djă pioh hlue thŭn mlan. Với một cái kỹ nghệ và nó chụp lại toàn bộ chân dung của con người ta để lưu lại với thời gian. Mnuih tal êlâo mơ̆ng sang mă rup Cảm Hiếu Đường anăn lĕ dŭm pô kơ êsei Sam Drŏng leh anăn dĭng buăl mtao ti Huế nao Hà Nội. Thŭn 1874, Đặng Huy Trứ suôr asei. Sang mă rup Cảm Hiếu Đường jưh mă bruă leh anăn truh ară anei arăng ka duah ƀuh pŏk rup Kyua sa mnia amiêt Đặng Huy Trứ mă rup adôk. Snăn 9 thŭn êdei hruê Cảm Hiểu Đường bŏk, mơ̆ng thŭn 1869 truh 1878, mtao Tự Đức brei amiêt Trương Văn Sán pŏk sang mă rup ti Huế. Khădah hlăk gưl mtao Tự Đức, sa mtao mâo êlan hdră brei mnuih hriăm bruă mă mă rup ti bi mlar bruă. Dŭm pŏk rup kyua mnuih Việt Nam ngă phŭn mâo pŏk ti Huế leh anăn Hà Nội. Ƀiădah si bĕ klei mâo truh ară anei, drei kăn duah ƀuh leh pŏk rup kyua sang mă rup mơ̆ng dua amiêt Đặng Huy Trứ leh anăn Trương Văn Sán mă rup hlăk gưl mtao Tự Đức. Leh anăn kăn duah ƀuh, bi drei duah ƀuh leh anăn djă pioh mơ̆ng bĕ mtao anăn. Hlăm kdrăp gru hâo hưn dhar kreh, drei knŏng wĕ rup, ƀiădah anei lĕ mâo ba mŭt hdrăm mnêč mrâo, leh anăn mă rup mkrah ƀuăn asei mơ̆ng mnuih čiăng djă pioh hlue thŭn mlan. Snăn drei amra mâo lu rup ƀiădah ară anei drei luč rai kyua yan adiê ngă, klei ruă tưp leh anăn hơiêng hơiêng êdi drei luč lu mta. Amâo djŏ drei amâo mâo ôh. Điều đáng tiếc là chúng ta bị mất quá nhiều, chứ chưa hẳn là chúng ta không có. Xuất phát từ cái quan niệm về tâm linh của người Phŭn mơ̆ng klei đing đăo yang adiê mơ̆ng mnuih Adông, arăng dlăng msĕ si rup mngăt pô mâo mai mŏk, mă pioh rup mgơ̆ng ngă kơ hrŏ luč mngăt êwa mnuih dôk hdĭp. Thŭn mtao Gia Long, djŏ tuôm jih jang dŭm pŏk rup hlăm Văn Miếu, ƀuh rup mơ̆ng Khổng Tử, mơ̆ng Mạnh Tử, mơ̆ng Từ Phối leh anăn lač amiêt êmiêt jih, djă ba hră čuh jih leh anăn dơr hĕ, knŏng kkuh mpŭ čih anăn hyuôt, kyua rup ka djŏ msĕ ƀô̆ tuôm mâo sĭt êlâo dih. Snăn mâo klei bi mĭn hyuôt, snăn amâo mâo hlue ngă ôh leh anăn klei juăt mưng jĕ đuôm hlăm knhuah mĭn mơ̆ng dŭm pô mtao. Ngày xưa. Vậy thì chỉ một sự vọng tưởng mà thôi. Cho nên là đã không thực hiện và cái thói quen đó nó ăn sâu vào tâm thức của các vua. Có thể theo điển chế thì những ông hoàng bà chúa và kể cả những Păt lač hlue si bhiăn, dŭm mtao mtŭng leh anăn dŭm čô mtao digơ̆ huĭ snăk sĭt mă rup. Ƀiădah kâo mĭn sa čô mnuih msĕ si mtao Tự Đức, sa čô mnuih kreh knhâo, adôk mĭn ăt mâo mơh sa pŏk rup. Ƀiădah hơưi êdi hlŏng truh kơ ară anei drei ka ƀuh mơh dŭm pŏk rup anăn. Hiện nay vẫn chưa tiếp cận được những cái bức đó. Khi chúng ta bị Pháp bảo hộ thì Hlăk drei mâo Prăng kiă kriê, mtao Đồng Khánh mnuih tal êlâo tŭ ư mă rup leh anăn pŏk rup tal êlâo mâo pioh myơr kơ knuă Prăng leh anăn drei mâo pŏk rup mơ̆ng mtao Đồng Khánh jing rup mtao tal êlâo mơ̆ng Việt Nam mâo mă rup klă sĭt. Có được chụp một cách chính thức. Mtao Đồng Khánh brei mnuih mă rup pô hlăk mlan 1 thŭn 1886. Pŏk rup mtao Đồng Khánh êdei anăn mâo rao wĭt jing dua pŏk, sa pŏk mơĭt kơ Prăng, sa kơ mtao djă pioh. Một gửi về Pháp, một nhà vua giữ lại. Đại Nam Thực Lục čih kơ klei anei snei: Kơiăng đô thống Prăng trông hŏng đô thống dĭng buăl mtao, phăn jao quan họa đồ ấn rup Đại Pháp, ba nao kđăm rup mtao ba mơĭt kơ ala čar Prăng, pioh bi êdah klei jai jŭk. Phŭn mơ̆ng klei đing đăo ŭ kăm leh anăn yan adiê hlơr mđao mbĭt hŏng bruă ka mâo klei thâo kriê pioh, djă pioh rup. Kyua anăn truh ară anei, dŭm pŏk rup mkrah ƀuăn asei mơ̆ng hlăk phŭn thâo mă rup amâo mâo lu ôh, ƀiădah dŭm pŏk rup anăn ba leh kơ mnuih dlăng lu klei tŭ jăk kơ mnêč čŭt hơô, mjing ƀŭk mơ̆ng mnuih Việt hlăk anăn. Klei prŏng êdi mơ̆ng bruă mčeh mjing prai mă rup, mnêč mă rup leh anăn mâo phim rup, bruă djă pioh klei sĭt hŏng rup, klei đưm amâo mâo dưi mă rup wĭt, hlăm sa pŏk rup mâo gơ̆ măi, mra mâo mŭt hlăm krŭ hbui đưm.